Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo domh mienh loz-hnoi ndortv naanc, gan naanh yiem gemh yiem mbong, faaux mbong zoux liangx zoux ndeic, nyie jienv fu'jueiv, hnoi-hnoi nyei mingh zoux gong. Lungh ndorm jai nqaiv zuqc jiez sin, jiez sin zoux hnaangx zoux lai, beu jienv dorn mingh zoux lungh aanx, zanc-zanc mangc jienv liangx-ndeic zoux maiv hitv daaih. Bun daaih mbuo nyei die maa, ninh mbuo yaac gengh korv-lienh mbuo camv, cingx dorh jienv mbuo biaux jienv cuotv Laauv Ging, biaux njiec Taiv-Guoqv, hnamv jienv naaiv domh deic-bung. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc gengh nyei laengz zingh Ziouv aengx bun qangx mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Nor yaac tov laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, dongh meih mbuo lomh nzoih nyei muangx yiem naaiv, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Orqc, mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih waac orqc? Mbuo duqv haiz waac saan nyei zingh ginx zeiz nyei fai? Mbuo jangx duqv nyei orqc. Nor hnangv yie gorngv nor, ih hnoi nor mbuo oix duqv haiz waac saan nyei die nyei zingh ginx. Se orqc ninh gorngv taux, ninh yaac yiem wuov dorngx jaax wuov, mv baac nqa'haav saan nyei die ninh mbuo nzuonx yiem Meiv Guoqv Janx naaic, ninh mbuo dorh liuz jaax nor, ninh mbuo i hmuangv mingh nziaauc. Nor saan ninh ginv mingh wuov Taiv deic nziaauc orqc. Liuz mbuo duqv haiz aqv, ninh buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei mv baac Ziouv Tin-Hungh goux jienv ninh. Saan nyei die orqc, ninh yiem Meiv Guoqv ninh haih fienx gorngv taux saan zuqc cie zong ninh mbuo hnangv haaix nor. Hnangv naaiv orqc nor, juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv saan nyei die gorngv oc. Bun daaih mbuo nyei die maa, ninh mbuo yaac gengh korv-lienh mbuo camv, cingx dorh jienv mbuo biaux jienv cuotv Laauv Ging, biaux njiec Taiv-Guoqv, hnamv jienv naaiv domh deic-bung. Domh mienh se ninh hnamv duqv tong. Ih hnoi yaac gorngv diqv dien zingh ginx taux wuov Tin-Hungh ndongc haaix hnamv aav saan, Tin-Hungh ndongc haaix tengx aav saan. Mbuo gengh oix zuqc dor-ziec mbuo Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc sic, mv gunv mbuo buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc fai a'hneiv nyei ziangh hoc, orn-lorqc nyei ziangh hoc, fai kouv nyei ziangh hoc, ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv mbuo Tin-Hungh se dongh ziangh maengc nyei gorn-nyuonh wuov dauh, zoux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, yaac zeix mbuo cuotv daaih wuov dauh. Hnangv naaiv yaac oix nzamc diqv dien bun mbuo mv dungx la'kuqv. Tin-Hungh nyei za'eix gengh bun norm baamh gen, zeix norm baamh gen daaih naaic gengh nzueic haic oc, bun mbuo gorngv wuov kuh yiem haic nyei dorngx, bun mbuo mv dungx la'kuqv taux naaiv. Corc maaih camv nyei, mbuo kungx jangx taux mbuo nyei kouv nyei ziangh hoc hnangv oc. Tin-Hungh za'gengh maaih za'eix zeix norm baamh gen daaih gengh nzueic haic, kuh yiem haic nyei dorngx. Hnangv naaiv yie tov diqv dien ziangh hoc nziex lauh deix yiem beiv, nduov gorngv taux Aa^saan. Aa^saan caux yie nor corc buatc mangc nyei jauv corc mv nangc fih hnangv, benx zuqc yietc laanh yiem mbuo norm dorngx oc, nziex ninh buatc nyei dorngx, yie buatc nyei dorngx corc ganh nyungc diqv dien. Mv baac hnangv daaih Tin-Hungh nyei hnamv, dongh Tin-Hungh tengx ninh, Tin-Hungh njoux ninh wuov, cuotv leiz mv go oc. Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo haic. Mbuo meix dauh mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac yie oix nzamc deix taux naaiv. Yaac mv daan naaic hnangv, yaac gorngv deix dien taux gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc. Mbuo domh mienh yiem mba'nziu, ndau wuov zoux diex zoux maa, zoux die zoux maa, mbuo hnamv mbuo fu'jueiv naaic, mbuo hnamv dauh dauh fih hnangv nyei oc. Yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh oix caux yie nzaeng joux waac. Ndau wuov mbuo hnamv fu'jueiv naaic, mbuo daaih hnamv dauh dauh fih hnangv nyei. Mv baac yie haiz jiex camv nyei, haiz fu'jueiv longc nor ngopv gorngv, nyei domh mienh naaic hnamv yie gauh zoqc, hnamv wuov dauh gauh camv. Mbuo yaac ziangh mbienx naaiv gox aqv oc, mbuo haiz camv nyei, haiz fu'jueiv longc ngopv taux naaiv, gorngv taux naaiv. Mv baac yie gorngv zien nyei, yie gengh mv haiz jiex dauh domh mienh, ndau wuov zoux die zoux maa gorngv, yie hnamv dauh fu'jueiv gauh camv, hnamv dauh gauh zoqc naaic, yie gengh mv haiz jiex. Mv baac se gorngv haaix dauh haiz jiex nor, mbuox yie duqv. Yie hnamv daaih haaix dauh yaac caux, mv oix caux yie nzaeng taux naaiv oc. Mbuo zoux die zoux maa mienh nyei hnyouv naaic, mbuo gengh hnamv fu'jueiv dauh dauh fih hnangv nyei. Se gorngv haaix dauh maaih nduqc dauh fu'jueiv nor, nziex mv nangc bieqc hnyouv, benx zuqc ninh maaih nduqc dauh fu'jueiv hnangv oc. Aengx caux wangv gaengh maaih fu'jueiv nyei mienh. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih i dauh faaux maengx oc, nziex maaih siec hietc dauh wuov dauh nor, se ziepc baav dauh. Domh mienh nyei hnyouv naaic hnamv fu'jueiv dauh dauh fih hnangv nyei. Mv maaih gorngv hnamv dauh gauh camv, hnamv dauh gauh zoqc. Yie laengz gapv duqv gorngv joux waac nyei. Yie hnamv daaih zoux domh mienh nyei mienh yaac corc lemh go caux yie fih hnangv nyei oc. Mv baac aengx maaih diuc ndau wuov mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux die zoux maa nyei hnyouv naaic hnamv fu'jueiv, hnamv dauh dauh fih hnangv nyei. Mv baac gorngv mbuo zoux cuotv nyei sic nor, norm dorngx mv baac aqc duqv gorngv deix nyei oc, mbuo corc zoux daaih mv haih yuonh bun dauh dauh fu'jueiv fih hnangv duqv aqv. Benx zuqc haaix nyungc zeiv yie maaih biei dauh fu'jueiv, yie zorqv duqv dauh mbiauz, yie zorqv hnamv jiex bun nqoi mv dauh mbiauz bun yie biei dauh fu'jueiv. Mbuo mv baac zuqc hnamv ziex nzunc nyei oc. Mbuo zorqv nzuqc deix haqv zuqc biei nqanx daaih bun fu'jueiv nor, ninh hnangv nor zoux yaac daaih mv haih yuonh. Mv nziex mbuo hnamv jienv haqv bun ninh yuonh haic aqv nor, mv baac mbuo bun fu'jueiv naaic, nda'haav maaih dauh duqv m'nqorngv, maaih dauh duqv dueiv, maaih dauh duqv mbu'ndongx. Naaiv fu'jueiv ninh mbuo daaih mangc aqv oc, naaiv domh mienh mv hnamv yie, bun m'nqorngv yie nor. Naaiv hnangv naaic mbuo zoux nyei sic nor, gengh aqc duqv zoux deix nyei. Mv baac yie sienx gorngv domh mienh nyei hnyouv naaic hnamv fu'jueiv dauh dauh fih hnangv nyei oc. Yie maaih biei dauh dorn, yie jangx zuqc cengx yiem biauv mbuo mienh daaih nyungc zoux nyanc hnaangx aqv, buatc ninh nanv duqv zoux fatv nyei. Yie gorngv, mv dauh nziex lorz duqv buatc auv fatv nyei mv beu. Laengz zingh Tin-Hungh, cengx lorz duqv buatc, cengx nyaam, yaac maaih dauh fun yaac mbeu, yaac yiem fatv nyei, yiem naaic korng laanh hnangv, yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo zoux domh mienh, yie mbuo hnamv ninh mbuo nyei. Aengx maaih kaeqv, kaeqv nanv zoux mbu'ndongx hoc. Buatc ninh lorz buatc kaeqv nyaam mv go, yiem Paa Leic. Paa Leic caux yie mbuo korng laanh naaiv se mv go mbu'ziex. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yaac hnamv ninh mbuo nyei, yaac maaih geh mbiouh maaih dauh fun, yie mbuo zoux die zoux maa yaac hnamv ninh mbuo nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Yaac maaih baac, baac nanv gauh fatv. Baac lorz buatc baac nyaam ndau fatv nyei, yie mbuo bang มะนาว caux บ้านเล็ก naaic fatv gau, da'wuov weic hnangv nitv jienv laangz fatv nyei. Yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yaac hnamv ninh mbuo i hmuangv nyei. Yaac taux Saan, Saan nzauh deix, buatc Saan nanv zoux go haic. Yie hnamv jienv gorngv, mv benx Tin-Hungh aqv, Saan nanv zoux go baac wuov norm zoux Saan nqa'haav daaih orqc. Nziex Saan taux naaiv Meiv Guoqv aqv, taux naaiv mbuo naaiv Nyeic Guoqv aqv, buatc mbuo jiu-baang nyei mienh muoz lengc jeiv gorngv taux mbuo jiu-baang nyei, ndau wuov mienh lunx mienh sieqv, buatc dauh dauh duqv ziangh horngh, buatc dauh dauh duqv ziangh duqv nzueic. Nor hnamv jienv gorngv, nziex Saan corc ndau nyei jiu-baang nyei sieqv mv nqemh nor, nziex lorz duqv buatc dauh naaiv, buatc Saan ninh nanv zoux go haic nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, nqa'haav haic fienx gorngv Saan lorz buatc huaav jauv-lauv. Zingh go deix nyei. Lorz laengz zingh Tin-Hungh. Wuov hnoi yie jangx zuqc deix Saan faaux naaiv gorngv zingh ginx Saan gorngv aqv, ninh mbuo heuc วิญญาณ, kaav dien benx วิญญาณ mi'aqv nor. Bun yie jangx taux naaic. Ndau wuov Saan, yie yaac mv duqv gorngv jiex mbuox ninh, yie hnamv daaih yie yaac mv duqv gorngv mbuox jiex haaix dauh. Weic haaix diuc yie heuc Saan nyei mbuox zoux วิญญาณ? Naaiv benx Janx-Taiv waac orqc, aqc zuqc porv mengh diqv dien nyei. Ndau wuov Janx-Taiv deic-bung da'faanh fu'jueiv cuotv seix wuov norm hnoi nor, mbuo zuqc maaih ninh mbuox yaac zuqc dorh mbuox mingh bun ndau wuov ninh mbuo hungh jaa gorngv faaux wuov, zoux wuov cuotv seix nyei sou. Nor mbuo zuqc maaih norm mbuox bun a'saan oc. Nor doix jienv jangx zuqc wuov Gong-Zoh sou 2 zaang 1 caux 4 yiemc, dongh sai-gorx mbuo yietc zungv maaih norm hnoi ninh mbuo gapv zunv doic yiem wuov biauv gu'nyuoz, liemh zeih ndongc haaix guaaic lungh maaih qiex mbui nyei oc, liuz maaih hnangv douz hnangv douz-mbietc nor njiec taux deix sai-gorx. Se gorngv taux Singx Lingh njiec daaih daauh nzunc huing gormx deix sai-gorx, sai-gorx mbuo zuqc haih gorngv ziex nyungc waac yiem naaic. Hiuv duqv gorngv dongh hnoi se dongh Tin-Hungh bun Singx Lingh nyei hnoi. Naaiv saan cuotv seix doix zuqc dongh norm hnoi. Yiem mbuo Janx-Taiv nyei sou, mbuo sienx Tin-Hungh nyei liqc ninh gorngv ih hnoi naaiv se dongh Singx Lingh nyei hnoi nor wuov. Hnangv naaiv yie daaih jangx zuqc oc. Yiem hiuv duqv hnangv nor, lorz hnangv norm mbuox saan cuotv seix norm hnoi naaiv yie cuotv ninh mbuo heuc วิญญาณ. วิญญาณ nyei eix leiz Janx-Taiv waac daaih hnangv taux mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei hnyouv se Singx Lingh nyei jauv. Gorngv taux Janx-Taiv waac nor se naaiv se yiem ninh mbuo hnangv nor cuotv daaih oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, yie hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic saan. Naaiv saan nyei, saan borh zuqc kouv naaic za'gengh duqv i nzunc naaiv yie funx gengh hniev sutv. Zinh ndaangc yie mbuo zoux ndeic yiem Bang Manau naaic, mv maaih horqc dorngh bun fu'jueiv doqc sou. Saan nyei jangx duqv 4 hnyangx hnangv yie mbuo zuqc fungx mingh go nyei doqc sou aqv. Mbuo daaih hnamv jienv gorngv mbuo hnangv norm dorngx maaih dorngx haih bun doqc sou naaic, mbuo oix bun fu'jueiv duqv longx, mbuo daaih ndongc haaix mv oix bun nqoi, ndongc haaix mv oix caeqv, fu'jueiv caux mbuo yiem mbuo yaac mv haih fungc zoux. Yie hnamv daaih mv daan yie mbuo ganh hnangv, yie mbuo yiem Janx-Taiv mienh dauh dauh daaih hnangv nor. Da'faanh maaih haaix norm dorngx gorngv hungh jaa zipv doqc sou nor zuqc fungx aqv. Yie mbuo fungx saan mingh wuov jiex mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei domh zuangx biauv, norm dorngx ninh mbuo haih zipv duqv mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei fu'jueiv. Yie jangx mv dorngc nor, nziex maaih 20 lengh dauh lorz 30 lengh dauh mv bei. Naaiv saan yaac duqv mingh naaic. Saan mingh liuz, jangx duqv 1 hnyangx, mv bei 1 hnyangx yie jangx mv nangc dingc, mv baac corc leih mv go deix dorngx saan zoux faix nyei. Maaih norm hnoi nor, wuov norm ziangh hoc mv maaih phone hnangv mbuo naaiv mbienc hnangv naaiv siepv oc. Zoux haiz Janx-Taiv nyei โทรเลข. Wuov norm ziangh hoc siepv sutv naaiv โทรเลข hnangv fungx daaih. Maaih mienh nanv jienv dorh nzuonx, dorh mingh bun yie mbuo i hmuangv huaav ndeic. Gorngv saan duqv baengc kouv haic, oix zuqc gaanv mingh mangc nor. Haiz mbuoqc naaic hnangv mbuo daaih haiz ndortv hnyouv, mbuo yaac haiz faix hnyouv, mbuo yaac haiz gamh nziex, mbuo mv duqv haaix nor zoux. Nor zuqc huaang zaang yie mbuo i hmuangv lorz cie mingh wuov jiex mangc. Nor yie zanc huaang huaang zaang zaang nyei, huaang huaang zaang zaang nyei mingh wuov jiex, mingh taux hnangv mbuo ndaamv-jauv naaic mbuo daaih haiz ndortv hnyouv haiz faix hnyouv nyei gorngv saan duqv baengc kouv haic. Nor maiv haaix nor zoux aqv, maiv lamh kaux dorngx aqv. Mbuo hiuv duqv maaih mbuo Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mbuo qaqv daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv a'saan. Naaiv พอดี yie mingh taux wuov, yie mbuo i hmuangv mingh taux wuov โรงหมอ hnangv, da'yietc zaqc njiec wuov ndie biauv yaac hmuangx aqv. Yie naaic korv laanh mingh wuov jiex naaic zengv lauh deix nyei, yietc hnoi hmuangx se ndaangc wuov cie donc daaih, jauv mv benx daaih. Mingh taux hnangv nduov wuov fu-luangh sai maac maan jienv yie nyiemv aqv. Ninh gorngv, Gauv Fong aac, korv-lienh haic saan, korv-lienh haic mbuo, saan daaih mv benx, mv benx nor. Ninh mbuo fu-luangh sai maac aengx gorngv mienh waac maiv nangc zuqc nor, daaih aengx gauh haeqv zuqc mbuo. Ninh gorngv saan mv benx aqv nor. Mbuo aengx gauh fatv hnyouv waaic mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh yie bieqc mingh taux wuov buatc a'saan faix nyei norm ziangh hoc saan jangx 8 hnyangx bei nyei dorngx. Ninh daaih nyiemv maiv haih dingh aqv, ga'sie zungx omx daaih, ga'sie njang-junh nyei daaih hnangv nor nyiemv maiv haih dingh. Yie mbuo i hmuangv hopv jienv, ga'laaic duqv hnangv gau fu'jueiv mbuo hopv jienv sou daaih ninh nziex ninh dingh mi'aqv, ninh maiv dingh. Ziangh muonz nyei nyiemv mv dingh. Naaiv yie mbuo i hmuangv daaih liemh mv duqv bueix aqv, ziangh muonz nyei hopv jienv ninh sou yiem naaic โรงหมอ gu'nyuoz hnangv. Nor yie buatc ninh ga'sie ba'laqc zungx haic nor yie mbuox janx-mor. Wuov norm ziangh hoc maaih dauh, yie hiuv duqv maaih dauh mienh zoux janx-mor aqv. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo mor naaic ninh mbuo fiev jienv mbuox naaiv la'kuotv ninh mbuo lui oc. Ninh gorngv นายแพทย์ Su Guangv nor, hiuv duqv mbuo Iu-Mienh. Yie naaic gaax ninh, naaiv yie buatc ninh ga'sie zungx hlo haic naaiv, mbuo hnangv jangx mbuo bungx ga'sie fiex liuz fiex tong mingh hnamv daaih ninh longx aqv. Ninh mv nangc ndongc naaic kouv aqv nor. Mbuox janx-mor, janx-mor gorngv mv haih zoux, benx zuqc ninh benx nyungc baengc naaic butv ndau wuov ไข้เลือดออก wuov nyungc, yie mv hiuv duqv Janx-Meigaa waac hnangv nor gorngv. Dongh a'saan butv kouv yie mbuo haeqv zuqc yie mbuo naaic, yie mbuo mienh muoz maaih dauh zungv daic mi'aqv. Yietc zungv deix fu'jueiv, 20-30 dauh fu'jueiv naaic maaih dauh daic mi'aqv. Da'nyeic dauh kouv jiex se dongh a'saan. Hnangv naaiv za'gengh haeqv zuqc yie mbuo, yie mbuo ndortv hnyouv, yie mbuo faix hnyouv camv nyei. Norm ziangh hoc janx-mor daaih gorngv maiv haih tengx hnyouv. Se gorngv ih muonz ninh jiex duqv ih muonz mingh nor, nziex ninh haih longx. Se gorngv ih muonz jiex mv mingh nor, wuov nyungc nziex ninh haih guangc ninh maengc nor. Yie mbuo gauh fatv nzauh aqv, mv haih haaix nor zoux mbuo hiuv duqv, norm ziangh hoc hiuv duqv maaih mbuo Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, daux gaux tov Tin-Hungh tengx a'saan. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, zuov taux lungh njang a'saan ninh yaac mv nyiemv aqv. Ninh gunv zoux gunv sienx buatc ninh bueix duqv njormh aqv. Gunv zoux gunv longx, yie mbuo yiem naaic camv hnoi nyei Se Aa^saan nqa'haav yiem taux buatc ninh longx henv aqv, ninh mbuo aengx dorh ninh mingh caux kaeqv. Aengx mingh naaic ninh mbuo horpc pakv yiem mbuo domh zuangx mienh nyei biauv, fu'jueiv, goux fu'jueiv biauv. Se laengz zingh Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh gengh tengx Aa^saan camv haic, Tin-Hungh gengh hnamv Aa^saan camv haic oc. Dongh duqv yietc nzunc liuz aengx mv nzunc, mbuo haaix dauh hiuv duqv gorngv Aa^saan lorz buatc auv yiem Janx-Laauv deic-bung, haaix dauh a'hneiv mingh haaix ndau, mienh muoz gorngv, Ov, mv lauh mbuo nzuonx mingh tengx Aa^saan gorngv auv aqv nor, yie mbuo gorngv aeqv nor. Baaux nzung bun taux die, ih hnoi se aa die nyei hnoi. Laengz zingh die dorh yie hlo daaih, yie cingx maaih naaiv norm ziangh hoc. Jangx taux aa die hnyouv longx mingh zaux gorngv ndongc haaix nyei kouv. Yie ganh yaac maiv bieqc hnyouv die siou kouv se weic yie mbuo. Nor, oix yie duqv buangh jiex wuov Saan nyei die yaac buatc jiex naaiv Saan nyei. Naaiv orqc nor, mv baac ih lauh haiz mv duqv buangh ninh mbuo nor, mbuo haiz ninh mbuo nyei qiex hnangv haaix nor. Zeiz nyei orqc, ninh mbuo qiex fih hnangv nyei. Orqc, fu'jueiv se maaih nyungc zuangx domh mienh. Maaih deix nyei qiex se gengh nyei hnangv gorx ninh mbuo nyei domh mienh, zeiz nyei fai? Orqc, fai maaih deix hmien fangx hnangv. Naaiv orqc, zeiz nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo zoux nyei sic hnangv zuangx Ziouv nor. Orqc, yie duqv haiz naaiv gauh gauv nyei singx-ginx, se ninh gorngv nyei jauv orqc, se ziex nyungc nyei, hnangv yie ganh nyei maengc nyei. Naaiv ninh gorngv taux ninh zuqc fungx wuov Aa^saan mbuo mingh hoqc dorngh go nyei faix nyei wuov zanc, duqv 4 hnyangx ninh mbuo zuqc fungx mingh mi'aqv. Fih hnangv nyei, nyei maa mbuo yaac hnangv nor zoux. Orqc, dongh yie duqv 4 hnyangx naaiv deix dorngx naaic, nyei maa mbuo fungx yie mbuo mingh wuov hoqc dorngh yiem wuov, se benx wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hoqc dorngh. Se mv daan kungx maaih mbuo Iu-Mienh nyei fu'jueiv hnangv, maaih ziex nyungc fingx nyei, maaih Aa^kaa, La'heic, ziex nyungc ziex nyungc fingx nyei hnangv naaiv. Yie maaih La'heic doic, Janx-Yaangv doic, Aa^kaa doic. Nor yiem Taiv deic naaic maaih zuqc norm hoqc dorngh fai maaih zuqc norm dorngx dongh wuov bun fu'jueiv yiem sienx Ziouv nyei wuov. Weic domh mienh hnamv ninh fu'jueiv, ninh mbuo orqc oix lengc jeiv yaac bun fu'jueiv gan longx Ziouv ziouc zuqc fungx fu'jueiv mingh go nyei. Gorx aengx gorngv taux mbuox heuc วิญญาณ zeiz nyei orqc, dauh dauh fu'jueiv yiem wuov Taiv deic maaih mbuo Iu-Mienh nyei mbuox, yaac maaih Janx nyei mbuox. Orqc, nyei daaih heuc Fuqv Zanx orqc, weic naaiv hieh zeiz nyei orqc, yie heuc Liuz Zanx. Nor nyei doic heuc Meix Zanx, Naaiv Zanx. Nor Janx ninh mbuo mv haih heuc Zanx, ninh mbuo ziouc heuc yie mbuo benx Janx mingh orqc. Wuov nyei dorh mueic nyei mbuox Meix Zanx, ninh mbuo mv haih fiev, ninh mbuo ziouc fiev benx wuov nor Meix Janx nor orqc. Nyei gorx Ong Liuz Zanx nor, ninh mbuo ziouc heuc Janx hnangv. Nor hnangv naaiv aqv, nor nyei dorc ziouc heuc Naaiv Janx, Lai Janx nor orqc, Lai Zanx ziouc benx Lai Janx mi'aqv. Taux yie nor, aa maa baaux mbuox ganh norm dorngx, yie yungz yiem wuov พิษณุโลก yiem Janx nyei dorngx. Nor Janx ziouc naaic mangc daaih orqc, orv, daaih heuc Meix Janx, daaih heuc Naaiv Janx, ziouc naaic cuotv nyei mbuox heuc Saengv Janx nor orqc, mv duqv heuc Liuz Janx aqv. Nor Saengv Janx norm mbuox nor, ih zanc Janx gorngv, o, naaiv se loz haic nyei mbuox. Nyei a'leiz orqc se benx hleix nyei njang nor, nyei gorx nor benx hleix orqc, yie benx hleix nyei njang. Nor gengh laengz zingh Ziouv bun yie jangx jienv orqc, yie yiem naaiv baamh gen hnangv Ging-Sou gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen yiem hmuangx nyei dorngx nyei a'leiz se mbuo yiem naaiv zuiz buangv nzengc naaiv baamh gen, mbuo zuqc ziux Ziouv Tin-Hungh nyei njang, zuqc biux mengh Ziouv nyei hnamv bun wuov mienh muoz-doic duqv buatc. Nor hnangv naaiv nyei mbuox yaac zanc-zanc bun yie jangx jienv orqc, gorngv yie se benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, yie zuqc zoux nyei se njang nyei jauv, se zoux longx nyei jauv orqc. Aengx gorngv taux naaiv Saan ninh butv baengc mingh wuov ndie-sai biauv gorngv taux sai maac nor orqc, naaiv dauh sai maac ninh yaac dorh yie mingh jiex ndie-sai nyei biauv. Nor yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih yiem yie maengc naaic, yie mingh bueix ndie-sai nyei biauv nduqc nduqc nzunc hnangv. Nor maaih deix yaac mv zuqc mingh bueix jiex ndie-sai biauv orqc, gengh nyei laengz zingh Ziouv. Liuz naaiv sai maac orqc, ih zanc ninh yiem naaiv Yinh Guoqv. Ih zanc mbuo zoux baac gong orqc, gox aqv nor, ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei guoqv. Yie zungv hnamv zaqc Ziouv Tin-Hungh yaac aengx dorh yie daaih taux ninh mbuo juangc jienv daaih yiem ninh mbuo nyei guoqv. Ninh mbuo se za'gengh nyei hnamv Ziouv oc. Naaiv ninh mbuo yaac janx taux mbuo Iu-Mienh camv nyei. Oc, naaiv gorx ninh gorngv taux wuov yiem wuov ndie-sai nyei biauv maaih mbuo Iu-Mienh benx wuov ndie-sai, ninh nyei mbuox heuc Sux Buangv. Naaiv yie gengh peix fuc haic. Maaih ziex dauh mbuo Iu-Mienh oc, ninh mbuo maiv longc mbuo nyei mienh mbuox nor, maaih deix yaac zungv oix longc la'zeux sai-jaaux, Taiv waac tiuv benx sai-jaaux orqc, la'dangc fai sai-denx, hnamv deix gorngv zuqc nyei nor. Maaih ziex dauh ih jaax hnoi maiv oix longc weic maiv oix bun mienh hiuv duqv gorngv benx mienh. Nor orqc, mbuo buatc gorngv naaiv Sux Guangv naaiv dauh ndie-sai, ninh longc ninh nyei mienh mbuox nor, yie gengh oix buangh gorngv ninh mv hiuv duqv ih zanc yiem haaix. Gorngv yie duqv buangh ninh nor, yie oix dorh ninh daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi yie duqv haiz naaiv gorx nyei zingh ginx gorngv taux domh mienh se hnamv fu'jueiv dauh dauh nyei, mv baac zoux nyei jauv se mv haih zoux fih hnangv nzengc. Hnangv ninh gorngv orqc, zorqv mbiauz daaih nor, maaih biei dauh fu'jueiv nor, maaih deix zuqc duqv mbiauz nqorngv, maaih deix yaac zuqc duqv mbiauz dueiv. Hnangv naaiv orqc, mbuo dongh wuov benx fu'jueiv wuov, mbuo zuqc bieqc hnyouv domh mienh nor orqc. Maiv zungv faix hnyouv gorngv domh mienh maiv hnamv mbuo, mv baac mbuo nyei buonc mbuo benx fu'jueiv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux nor. Njaaux zuqc hoqc sou nzangc, ndorm muonc jienv daux gaux, zoux nyungc-nyungc bun Ziouv yuonx jauv. Mbuoqc yie gengh zuqc zoux ziangh horngh, fiou jaax dorngh nzormc yienh nzauh zengc. Lui-houx zuqc nzox an lorngh, biaux haih qongx zuqc tengx jienv fiou. Yie gengh ndongc wuov nyei youh, maiv oix muangx deix njaaux nyei waac. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux mbuo benx fu'jueiv nyei naaiv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun mbuo nyei domh mienh nor orqc. Yiem wuov E^fe^so Sou da'6 zaang da'1 mingh taux da'4 nor, yie mangc naaiv Ging-Sou yie jangx taux yiem wuov E^fe^so Sou da'5 zaang gorngv taux auv caux nqox nyei jauv mbuo jangx duqv nyei fai nor. Ging-Sou gorngv mbuox auv zuqc muangx nqox nyei waac orqc. Gorngv mbuox auv ndaauv nyei porv mengh hnamv nyei mv baac gorngv mbuox nqox nyei buonc nor gorngv nangv nyei mv baac hniev nyei aqc duqv zoux. Nor yiem naaiv nor Ging-Sou gorngv taux fu'jueiv oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun diex maac nor gorngv ndaauv nyei. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv diex maac oix zuqc hnangv nor zoux bun fu'jueiv nor orqc. Hnangv naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo doqc orqc, yiem naaiv E^fe^so Sou da'6 zaang da'1 mingh taux da'3 orqc. Naaiv se gorngv taux fu'jueiv nyei buonc mbuo zuqc hnangv nor zoux nor orqc. Ging-Sou gorngv, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx, yaac ziangh duqv suonc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo dauh dauh benx fu'jueiv liemh yie orqc, yie caux maaic domh mienh nyei. Nor Ging-Sou mbuox mbuo da'yietv mbuo zuqc muangx diex maac nyei waac. Ging-Sou gorngv weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv. Hnangv naaiv mbuo zuqc muangx mbuo nyei diex maac nyei waac. Mbuo muangx ninh mbuo haaix nyungc, nyungc-nyungc fai? Se gorngv domh mienh mbuox mbuo pienx mienh, mbuo muangx ninh mbuo nyei fai? Mbuo muangx haaix nyungc nor dangh mbuo mangc naaiv Ging-Sou gorngv orqc. Naaiv Ging-Sou yaac mbuox mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Maaih ziangh hoc mbuo faix hnyouv mbuo nyei domh mienh, maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez, mv baac mbuo oix zuqc tongx nimc ninh mbuo. Maaih deix fu'jueiv ninh mbuo maiv tongx nimc ninh mbuo nyei diex maac, ninh mbuo maiv nyiemc ninh mbuo nyei diex maac. Nor maaih dauh dorc ninh mbuox yie gorngv ninh haiz oix mbuox ninh maa gorngv se ninh haiz nyaiv haic duqv benx ninh maa nyei fu'jueiv. Nor ninh gorngv ninh oix naaic gaax ninh maa gorngv ninh oix maaiz ndutv maiv benx ninh maa nyei fu'jueiv duqv nyei fai? Ninh maa oix longc mbu'ziex se orqc maiv tongx nimc mbuo nyei domh mienh. Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo orqc, se mbuo zuqc muangx domh mienh nyei waac, tongx nimc domh mienh se weic haaix nyungc? Se weic mbuo ganh aqv, mbuo duqv longx nor orqc. Ging-Sou gorngv, hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx, yaac ziangh duqv suonc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Zoux die nyei mienh ei jienv Ziouv waac, njaaux longc dorn-jueiv. Die yaac zoux ei dongh Ziouv njaaux daaih. Weic hnamv maiv bun mbuo zoux Ging-Sou hnangv nor gorngv caux zoux die nyei mienh. Orqc, Ging-Sou gorngv, zoux die nyei mienh aac, maiv dungx coqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Mbuo dongh benx fu'jueiv bun mbuo zaah mangc gaax gorngv mbuo za'gengh muangx tongx limc mbuo nyei domh mienh nyei fai. Liuz domh mienh orqc, naaiv gorngv zoux die nyei mienh aac, fih hnangv nyei, zoux maa nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc hnamv mangc gaax gorngv mbuo duqv zoux bun fu'jueiv qiex jiez nyei fai. Ging-Sou gorngv mbuox domh mienh gorngv se zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Se domh mienh oix zuqc hnangv nor dorh fu'jueiv njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nor, ninh mbuo ziouc tongx limc domh mienh aqv. Mv maaih haaix dauh dongh wuov hnamv Ziouv wuov maiv tongx limc domh mienh. Hnangv naaiv orqc, mbuo dongh benx domh mienh wuov, mbuo oix zuqc njaaux Ziouv nyei waac. Maiv zeiz gorngv orqc, mbuo gorngv mbuo hnamv cuotv daaih nyei jauv njaaux weic fu'jueiv hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv naaiv orqc. Naaiv orqc se maiv zeiz gorngv njaaux yiem mbuo ganh nyei leiz hnamv cuotv daaih. Weic naaiv orqc nor tov mbuo dongh dauh dauh nyei domh mienh nyei wuov orqc, bun mbuo njaaux fu'jueiv ei Ziouv nyei leiz. Gorngv mbuo maiv duqv hoqc Ziouv nyei leiz, mbuo yaac maiv maaih Ziouv nyei waac dorh daaih njaaux mbuo fu'jueiv. Tov orn mbuo nyei hnyouv orqc, dauh dauh domh mienh se gorngv mbuo oix buatc mbuo nyei fu'jueiv hnamv mbuo, oix buatc mbuo nyei fu'jueiv duqv longx, oix buatc mbuo nyei fu'jueiv tongx limc mbuo dongh benx domh mienh naaiv orqc, bun mbuo hoqc Ziouv nyei waac camv-camv nyei liuz dorh daaih longx orqc. Mv zeiz gorngv kungx njaaux fu'jueiv hnangv nor, mbuo ziex dauh domh mienh hiuv duqv Ging-Sou longx, dorh daaih njaaux fu'jueiv, mv baac gorngv ninh mbuo maiv ei jienv zoux nor, mv dungx hnamv gorngv fu'jueiv oix ei jienv Ging-Sou zoux orqc. Bun mbuo ei jienv zoux ndaangc liuz dorh daaih njaaux fu'jueiv orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx naaiv gorx ninh gorngv caux Saan nyei jauv, dongh wuov lengc jeiv nyei buangh cie zong nyei jauv wuov orqc. Ninh mbuo duqv haiz fienx wuov ninh yiem Meiv Guoqv ninh mbuo hnangv haaix nor zoux naaiv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc.